Hola mis amigos, sean bienvenidos una vez más a mi canal. Yo soy Manuel Espinosa y en esta oportunidad les voy a hacer el unboxing a la pistola Glock 44 de calibre 22 LR. Esta es la presentación como la pistola viene de fábrica, viene en esta caja plástica que es rígida. Bueno, ya vamos a abrirla, vamos a ver qué tal viene por dentro. Ok, ya acá pueden observar cómo la pistola viene en su interior acá de la caja. Vamos a ir sacando esto poco a poco. Tengo por acá la pistola, está descargada como pueden observar. Tengo un cargador extra, aparte del que viene con la pistola, serían dos cargadores en total. Por acá tengo dos accesorios que vienen con esta pistola, son para el mango. Voy a mostrarles rápidamente. Se colocan de esta manera, ¿ok? Se deben ajustar un poco más, por supuesto, pero literalmente quedan de esta manera. Y esto se utiliza para ajustar el arma mejor a la mano. Esto depende del tipo de mano de la persona que la va a usar, ¿ok? Pero los trae acá. Por acá trae estas dos piecitas. Voy a mostrarles rápidamente. Trae esta pequeña pieza que de hecho dice Glock y esta pieza que es como metálica, que parece una especie de pin o de clavito así largo, sin cabeza. Y esto se utiliza para sacar, esta es la herramienta de sacar el pin que va acá. Y una vez que ustedes colocan el otro accesorio del grip, cualquiera de ellos dos, y digamos que lo ponen de esta manera, allí ustedes van a colocar este. Y este es un poquito más largo que el que está ahorita colocado acá adentro del mango, en razón de que esto es más grueso. Una vez que colocan este accesorio, pues se necesita un pin un poco más largo para retenerlo, ¿ok? Pero literalmente este pin que está acá va acá. Se reemplaza este que está acá por este, ¿ok? Yo al principio, en otros videos de los unboxing de la Glock, yo no sabía que era esto, ¿ok? Pero bueno, finalmente supe y de eso se trata. Traten de conservarlo, quizás ustedes no lo vayan a utilizar, pero traten de no botarlo, ya que ustedes nunca saben en qué momento aprenden una técnica nueva y tienen que utilizar estos accesorios porque se dan cuenta que se les ajusta mejor la mano a la pistola y pueden disparar mejor. Ok, por acá tengo esta herramienta de limpieza. Esta es una baqueta que viene acá y un cepillo de limpiar el interior del cañón. Esto se coloca junto de esta manera, se atornilla básicamente y pues se puede utilizar. Esto es bueno que lo trae, ya que no lo tienen que comprar aparte. Este tipo de artículos a veces son caros para lo que representan. Este es el candado de asegurar la pistola. Yo ya les voy a mostrar cómo funciona esto. Y finalmente tengo por acá el manual de la pistola. Okay, acá ustedes van a encontrar todo lo que se necesita de información de cómo desmontar la pistola, armarla, mantenimiento, partes de acá, los nombres, todo. Okay. Y lo bueno es que este manual viene en inglés y en español, así que traten de conservarlo, no lo boten porque lo van a necesitar. Okay. Bueno, ya en este punto voy a meter acá lo que no necesito y me voy a quedar con lo que sí necesito. Este tipo de piezas pequeñas son fáciles de perder. Traten allí, si tienen alguna bolsita chiquita o algo así, métanlo allí y traten de conservarlo. No se les pierda nada. Ok. Bien. Voy a mostrarles rápidamente cómo funciona acá este candado. Lo primero que tienen que hacer con la pistola es llevarse la corredera hacia atrás. Verifican que no tengan munición, bala o algo que no debe estar acá. Una vez que hacen este paso y la corredera está hacia atrás, sacan el cargador. Les va a quedar ahora un espacio aquí a través del mango del grip de la pistola. Ahora van a abrir el candado y van a colocar el cable acá de acero a través
del mango de la pistola. Finalmente lo cierran y está listo. Así queda la pistola y acá está asegurada. Nadie la puede utilizar. Okay. Bien, ya en este punto voy a poner todo de vuelta acá junto. Voy a darles algunas especificaciones de esta pistola. El cañón de esta pistola es de 4.02 pulgadas, o lo que vendría siendo 102 milímetros. Ese es el largo del cañón. El peso de esta pistola son 415 gramos sin munición y 465 gramos con munición, es decir, con todas las balas. ¿Cuántas balas? Esta pistola es de 10 más 1. Sería 10 acá en el cargador más 1 en la recámara. ¿Okay? Totalmente cargada, eso es lo que les va a pesar. El tamaño de esta pistola, el largo, vendrían siendo 185 milímetros de punta a punta y la altura viene siendo 128 milímetros. Estos cargadores, algo que les quiero mostrar de estos cargadores, es que estos cargadores vienen con un sistema de asistente de recarga. Es literalmente acá una especie de agarrador que se puede agarrar por lado y lado y les ayuda a bajar el mecanismo del resorte en la medida que se va cargando. ¿Por qué esto es útil y necesario? Porque es muy difícil a veces cargar estas cosas a mano y estar haciendo la presión desde acá, desde arriba, metiendo las balas. Muy útil, la verdad. ¿Okay? Voy a darles un pequeño view acá de la pistola de cerquita, ya que no se los di al principio, y así la van a poder observar un poco mejor. ¿Okay? Lo primero que les voy a decir, esta pistola trae acá un diseño de agarre en la corredera. Como pueden observar, tiene acá unos cortes y acá también, lo que facilita el agarrarla de acá y de acá. El mecanismo es bastante simple. Este es el disparador, liberador del cargador, lo presionamos y el cargador sale. Y este es el liberador de la corredera o retenedor de la corredera. Y esta pieza que está acá, que por cierto está por este lado también, es el clip de desmontaje. Esto se baja los dos al mismo tiempo y se puede empezar a desarmar la pistola. Por supuesto, hay una manera de hacerlo, ¿okay? Si lo hacen mal pueden dañar el mecanismo. Algo que les quería decir es que el liberador de la corredera en esta pistola viene por lado y lado. Quiere decir que es ambidiestro. Se puede utilizar por la pistola por personas que sean de mano derecha o de mano izquierda. ¿Okay? Muy práctico. Esta pistola no trae ningún tipo de seguro. El único seguro que viene con esta pistola es el seguro acá del disparador. Es esta pequeña pieza que está acá. Espero que la puedan ver. Voy a tratar acá de acercar la pistola. Es esta piecita. Esta piecita lo que hace es que previene que el disparador se presione por accidente si se presiona nada más por un lado. Pueden observar que trato de presionarlo y no funciona. Ahora, para poder presionar el disparador, literalmente hay que colocar todo el dedo al frente de esta manera y presionar al mismo tiempo tanto la pieza esta pequeña, que es el seguro del disparador, como el disparador en sí. Y allí la pistola va a disparar. Allí escucharon, pudieron ver que la pistola dispara. ¿Okay? Allí el disparador ya regresa a la posición normal. Otra cosa que les quiero mostrar es con respecto a las miras. Las miras tienen este diseño, traen esta coloración blanco, esto le dicen white dot en inglés, y esto facilita muchísimo el apuntar. ¿Okay? Lo pueden observar que lo trae en la parte del frente y atrás. Voy a mostrarles acá cómo se vería. Okay, espero que lo puedan apreciar. A ver, voy a hacerlo acá. Así se ve cuando se apunta. Y la idea de esto es facilitar la alineación de las miras, el objetivo con el ojo del tirador. Y la verdad funciona. A mí la verdad me gusta mucho cuando las armas traen esto, ya que esto ayuda muchísimo a disparar de una manera más certera. ¿Okay? Otra cosa que les quería mostrar es acá la parte baja.
de acá, de esta área, en el frente de la pistola viene este riel. Esto es una especie de riel que trae, al que se le puede adaptar quizás una linterna, quizás un láser. ¿Okay? Y bueno, se hace acá en esta parte, ya que la mayoría de las Glock traen este riel. ¿Okay? Pero bueno, acá se los muestro igual. Y ya saben que esta pistola lo trae también. Mostrando acá de cerquita el grip de la pistola, o lo que sería el mango, pueden observar que trae una especie de textura. Esta textura son como unos pequeños cuadritos allí, que parecen pequeños diamantes, pero son bastante lisos, no son puntiagudos. Esta textura hace que ustedes tengan mejor agarre en la mano. La trae, pueden observar que la traen literalmente en 360. La traen todo el mango. Y esto es algo bastante bueno, ya que pues no he escuchado a la primera persona que se queje de esta textura. Sin embargo, cuando una textura es muy agresiva, quiere decir que es como más puntiaguda, para que se agarre mejor a la mano, sí funciona, pero después de un rato de estarla disparando, muchas personas tienen quejas de que les molesta en la mano esa cómo se siente, ¿ok? Ya que es muy puntiaguda. Sin embargo, esta es bastante ergonómica y hasta cierto punto bastante neutra, y pues a la mayoría de gente le gusta, ¿ok? Algo que me gustó es la manera como funciona acá la liberación del cargador. A ver, voy a tratar de mostrarlo acá. Sale, la verdad, bastante bien, bastante fácil. Finalmente, el precio. Esta es una pistola que tiene un costo acá en Estados Unidos, un costo relativo, voy a decir, de $450. ¿Por qué digo relativo? Porque algunos estados van a tener más impuestos que otros en estas armas de fuego, cualquiera que sea, y el valor puede ser mayor. ¿Okay? No mucho, pero sí va a haber una diferencia, pero les digo de 450, que es el costo promedio en el que la mayoría de estados tienen esta pistola. Sin embargo, si ustedes están afuera de Estados Unidos, ustedes tienen que entender que cada país tiene sus impuestos, sus tarifas, sus regulaciones, etcétera, etcétera, y pueden terminar pagando mucho más de lo que es el costo. Sin embargo, esto les va a servir quizás como una referencia para que ustedes sepan, y bueno, ya ustedes sabrían cuánto les costaría si estuvieran acá y cuánto les costará si están en cualquier parte del mundo diferente, ¿ok? Por eso les digo, el precio siempre va a ser relativo, especialmente en otros países. Bien, mis amigos, eso es todo lo que les tengo en esta oportunidad. Esta ha sido la Glock 44 de calibre 22 LR. Nos vemos en la próxima. Bye bye.